Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ruac banɛ liŋ ca lat ɣöö ci South Sudan cikɛ no̱o̱ŋ kuakni ci kɛn ɛ nyɔk kɛ tuɔ̱k. Kɛ kɔr pɛn da̱ŋ diɔ̱k ti ca go̱r ni ɣöö ca kuak cakɛ bi lɛ kɔk rɛy wec kä Uganda ɛ kumɛ South Sudan kɛ ɣöö kɛn kuak ti kɔn ila kɔk kɛ South Sudan. Kɛ kuak ti ci runkiɛn kiɛ ci cäŋdiɛn cɛ wä. A jɛ lɛ danɔ bal in kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ ni tin kɔ̱kiɛn. Nhɔkä jɛ luŋ ni ɣöö dee thok Nuäär dee rɛw gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn go̱r kɔn ɛ dee kɛ wä thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱rɛ bi jɛ nyuak kɛ ni tin kɔ̱kiɛn. Ca lat ɣöö ci kumɛ South Sudan no̱o̱ŋ kuakni tuɔɔk rɛy wec kä Uganda. Ca lat ɛn ɣöö ca no̱o̱ŋ kuakni gäk kɛ kɔr pɛth ni da̱ŋ diɔ̱k tëë ci wä. Alo ca kuak cakɛ naŋ rɛy wec kä South Sudan. Gua̱a̱th ëë dan ëë ci kamdiɛn cɛ jiääk kɛ ɣöö ci kumɛ Uganda cɛ kuak ti ci ni̱nkiɛn kiɛ ci runkiɛn ci thuɔ̱k ci kɛn kɛ jakä jaw rɛy wec kä South Sudan. Banɛ jɛ liŋ mɛ mɛn ci tuɔɔk ɣöö ŋu ci South Sudan ɛ lat kɛ kui̱ kuakni ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ banɛ jɛ jek kɛ kɔr. Mëë ci kumɛ South Sudan jɛ guic ɛn ɣöö Miss Ugandan kiɛ Miss Uganda nak kɛ kuan ti ci runkiɛn thuɔ̱k kiɛ ci ni̱nkiɛn cikɛ thuɔ̱k, cu rual cu tuɔɔk kɛ ɣöö ci South Sudan ci kɛn go̱r ɣöö dee nɛɛkiɛn dee kɛ mi̱eth kɛ kuan ti ci runkiɛn thuɔ̱k ti dɔ̱ŋ dee kɛ moc kɛ juath. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu South Sudan kumɛdɛ cukɛ kuak tin kɔn ɛ nööŋɛ kiɛ tin nööŋkɛ kä Uganda cu kɛn ɛ cuɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö bi kɛn kɛ kɛp alo ca kɛ bi kuak rɛy wec kä Juba. Kɛ ɣöö kɛn kuak ti ci runkiɛn thuɔ̱k dee kɛ na moc kɛ jua̱th te dee naath te dee kɛ tɛth ni̱n kɛ jɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu ral mɔ yo̱o̱ tuɔɔk kä ɣöö kɛn South Sudan kɛnɛ Uganda kɛn kɛ rɔ̱diɛn lɛ liŋ kɛ kɔr pɛthni ti cuɔp kɛ da̱ŋ diɔ̱k, thilɛ business kiɛ kɔk ni ŋɔaani mi ci kɛn ɛ la̱t kamnikiɛn. Ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ruac kɔnɛ ca kuak tɔ̱tɔ̱ ca kɛ tuɔɔk kɛ no̱o̱ni. Kɛ ɣöö ci mal cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ ben kiɛ ca jɛ rialikä, ci kumɛ mɛ la kumɛ South Sudan kɛnɛ kumɛ la kumɛ Uganda, ci kɛn mal mɔ ci kɛn tha̱a̱ny, alo ca mëëdan ëë ci jiääk mëë dääk na kɛ kui̱ ko̱k ŋɔaani kiɛ ko̱k kuakni ca jɛ woc. Kɛn kuan kɔn ba kɔk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ bikɛ kuan ti ca thɛm kiɛ ca guic ɣöö gɔwkɛ kä ɣöö dee kɛ wä kuak rɛy wec kä Juba ɛ kumɛ South Sudan. Kɛ ɣöö ca kuak ti ci runkiɛn cikɛ thuɔ̱k ca kɛ bi lɛ ben kuak rɛy wec kä South Sudan, ci kumɛ South Sudan cɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ cɛ jɛ rialikä. Kɛ ɣöö jɛn no̱o̱ŋ ɛ jua̱th ti di̱t. Mi ci raan wä cam ni mi ci runkɛ cikɛ thuɔ̱k kiɛ ci ni̱nkɛ ci thuɔ̱k ba juey ɛn nɔmɔ. Ci kumɛ South Sudan cɛ lo̱k mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ca lat ram kɛl mi lät kumɛ rɛy wec kä South Sudan, alo lätdɛ kam South Sudan kɛnɛ Uganda, nath tin kɔn ti la duɔ̱ɔ̱p ɛ nööŋ kɛ ŋɔaani rɛy kɛ jɛ kiɛ naŋ kä raar kɛ jɛ la jaak guicɛ. Ram mi cɔali Simon Juac Dɛŋ, cɛ lat ɣöö ca naath tin ba kuan nööŋ kiɛ kuak ba kɛ nööŋ rɛy wec kä South Sudan, ba ciötkiɛn ba kä gɔ̱r. Kä ca ciötkiɛn bä ca kä gɔ̱r kɛ naath ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö ca jɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ tekɛ ram mi bi kuän kiɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci ni̱nkɛ cikɛ thuɔ̱k kiɛ runkɛ thuɔ̱k. I̱ bɛ ji̱ bi kuak rɛy wec kä South Sudan ca jɛ go̱r. Ca go̱r ɛn ɣöö ba wec South Sudan ba jɛ mi̱eth ɛ nyɔk kɛ kuak ti ci runkiɛn kiɛ ni̱nkiɛn cikɛ thuɔ̱k. Nɛy tin wa kuak nööŋ rɛy wec kä Uganda kɛ naath ti ca ŋäth ɛn täämɛ kä tekɛ warɛgani nyɛ gathä ti bi kɛn gath kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan kamdiɛn kɛ Uganda kɛ no̱o̱ŋ kuakni mi la nööŋkä. Kɛ ɣöö mi wä duɔ̱ɔ̱r wä tuɔɔk ɛn ɣöö tëëkɛ ram mi ba wä jek ɛ kɔk kɛ kuak ti ci runkiɛn cikɛ thuɔ̱k kiɛ ni̱nkiɛn thuɔ̱k. Kä wakä nööŋ kä Uganda ba jɛ cu mal a jekɛ ɛ thia̱k. Ɛn nɔmɔ nööŋ ka̱thaar mi di̱i̱t kä naath tin kɔn tin wa kuak ti ci runkiɛn wakä kɔk rɛy wec kä Uganda. Kɛn ɣöö mocɛ naath tin kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan mocɛ kä bä luaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö kɛn mi̱eth kɛ kɛ kuan ti ci runkiɛn cikɛ thuɔ̱k mi nyoth ɣöö dee kɛ jua̱th dee kɛn kɛ jek. Mi wa jɛ jek kɛ nɛy tin kɔn kuak kɛ kuak kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn ɣöö cikɛ kɔk kɛ kuak ti ci runkiɛn cikɛ thuɔ̱k kiɛ ni̱nkiɛn thuɔ̱k ba ram mɔ ba jɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t ɛ kumɛ South Sudan. Kɛ ruɔ̱n 2023 kɛ pay 5 ca thorbiɛli ti cuɔp kɛ 62 ca kɛ kɛp ɛ kumɛ South Sudan. Kɛn thurbiɛli ti kɛ thurbiɛli Uganda. Nööŋ kɛ rɛy wec kä Uganda kiɛ jiɛn kɛ rɛy wec kä Uganda wä kɛ rɛy wec kä South Sudan. Mi cikɛ bi cuɔ̱ŋ kä checkpoint kiɛ gua̱thdan ala ka thol kɛ thi̱n. Cua kuak ɛ tɔ̱ cua kɛ ji̱ kɛ nööŋ kɛn ci runkiɛn cikɛ thuɔ̱k kiɛ cikɛ jiääk. Ca many tamni kiɛ bɛl in kɔn ti nööŋ kɛ rɛy thurbiɛli di̱t tɔ̱ ala truck ni cop kɛ 200. Cua ji̱ go̱o̱k ci kuak tɔ̱tɔ̱ cikɛ jiääk ci mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ ɛ paydan ala pay 5 ruɔ̱n 2022 ɛ jɛn lɛr rɔɔdɛ jɛ kä cua kuak ɛ ti cua kɛ waŋ ɛ kumɛ South Sudan. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö kɛ bɛl ti ci jiääk ca kɛ thɛm kɛ thɛm ala thɛm kɛ bɛl ti ci jiääk ɛ scientist tin kɔn kiɛ naath tin kɔn la doktori tin diɛɛr kɛ kui̱ tëëkä nɛn tin te rɛy wec kä South Sudan. Ca la do̱o̱k kɛ ruɔ̱n 2023 kɛ pay 2 cua jek ɛn ɛ doktor ɛn ɣöö kɛn bɛl tin ci jiääk. Ɔ kɛn wa ti kɛn kɛ dhet mi moc naath kɛ cancer. Tin ci jiääk pa̱nykiɛn moc kɛ naath kɛ cancer, kä cancer thilɛ jɛ wɛl. Ca guic ɛn ɛmɔ cɛ diaal cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ ciɛ mi gɔaa ɛn ɣöö dee naath dee kɛ mi̱eth kɛ ti ci gɔw. Ca lat ɣöö kɛn naath tin kɔakɛ kuak tin ci jiääk kɔk kɛn kɛ dee duɔ̱mni ci kɛn kɛ kɔk gua̱thdan ca rialikä kumɛ Uganda i̱ dee bɛl dee kɛ kɔk thi̱n. Kɛ ɣöö tëëkɛ gua̱th ca rialikä ti ba bɛl ba kɔk thi̱n kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ cäŋɛdan ɛn bikɛ jiääk kɛ jɛ, kä ŋa̱ckɛ cäŋɛdan ëë la̱tkɛ kɛ kɛ jɛ, kä ca kɛ thɛm lo̱o̱ thilɛ kɛ riɛk. Kɛ ɣöö kɛn ca go̱r ɣöö bikɛ naath moc kɛ riɛk, la ka thɛmkɛ. Nɛmɛ kɛl mi ca la lät ɛ kumɛ South Sudan ɛn ɣöö bikɛ nööŋ ni bɛl tin kɔn tin ca rialikä kɛ kui̱ kɛ ɣöö thil ram bi kɛn ɛ moc kɛ riɛk rɛy wec kä South Sudan ce̱tkɛ ɣöö ci ran cɛ cancer cɛ jɛ dee lɛ jek kiɛ cɛ juëc cɛ jɛ dee lɛ jek i̱ kɛ ɣöö cɛ mi̱th kɛ kuän a mi ci runkɛ cikɛ thuɔ̱k kiɛ ci cäŋdɛ cɛ thuɔ̱k. Kɛn kuak diaal kɔn tin ci ni̱nkiɛn cikɛ thuɔ̱k ca go̱r ɛn ɣöö ca kɛ bi kɔak rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan ëë ca ŋɔaani ca kɛ cu gɛk kɛ jɛ kɛ kɔr pɛn da̱ŋ diɔ̱k thilɛ bɛl ti kɔakɛ rɛy wec kä South Sudan kiɛ thil ti nööŋ kɛ rɛy wec kä Uganda naŋ kɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɣöö ci kumɛ South Sudan ci lɔcdɛ cɛ jiääk kɛ mindan ca la̱t. Kɛ ɣöö naath tëë kɔn naŋ kɛ kuak rɛy wec kä South Sudan naŋ kɛn kɛ kɛ piny. Cot kä naath ɛ lo̱o̱ nööŋ kɛn ti jiäk ɛ lo̱o̱ ci kɛn diɛɛr kɛ tëkdan tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Ɛ lo̱o̱ mi̱th kɛn ji̱, mi̱th kɛn South Sudan kɛ ti ci rɔ̱diɛn lot. Mëni mëë ca guic ɣöö dee kɛ thɛm ɛ naath tin kɔn tin diɛɛr. Mëë ca kɛ thɛm ca ji̱ ɣöö kɛn ti ci ni̱nkiɛn cikɛ thuɔ̱k kiɛ ci runkiɛn cikɛ thuɔ̱k. Ɛ lo̱o̱ dee yi̱k waŋni kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Kä cakɛ dee la lät dee yi̱k waŋni kɛ kɛ ɣöö kɛn ti moc kɛ naath kɛ cancer ce̱tkɛ min cia liŋ nuŋ kɛn juey ɛmɔ. Ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci kumɛ South Sudan cɛ nɛy tɔ̱tɔ̱, ni naath tëë kɔn tëë kɔak kɛ kuak ti ci rɔ̱diɛn lot. Ca kɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t kä ca go̱o̱n tämɛ ba mal ba nyɔk lätni ce̱tkɛ mi ca rialikä ɛn tämɛ lo̱o̱ naŋ kɛ bɛl naŋ kɛ kɛ rɛy wec kä Juba. Kɛ ɣöö ca lat ɣöö ca bɛl ti ci ni̱nkiɛn cikɛ thuɔ̱k ca böl naŋ rɛy wec kä South Sudan kiɛ ni duɔ̱ɔ̱r mi kɔak kä Uganda mi ci run kɛ thuɔ̱k ca böl kɔak kä South Sudan. Nɔmɔ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ca kui̱ŋ piny kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä bia liŋi kiɛ go̱o̱r jɛn ɣöö bi ruaacni tin kɔn ba nööŋ kɛ bi ka liŋi gɔaa, go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kä go̱o̱rɛ bɛ ji̱n bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö go̱o̱r kɔn ɣöö lɛr tin kɔn lat kɛ thuŋ naath bi kɛn cup guänh tin kɔ̱kiɛn kiɛ guänh ti go̱o̱l. Go̱o̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ku subscribe kiɛ ku ma kiɛ ku comment gua̱a̱th ɛmɛ. A jɛ lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Go̱rɛ bi share kiɛ bi nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi